Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. So today we're going to continue our lesson in subtopic 3.8. So aku nak habiskan hari ni. Kan tak nak buang masa lagi, dah lama sangat dekat chapter 3 ni. So subtopic 3.8 you will learn about potential divider. Okay, so we are going to use this equation in order for you to solve problem regarding to the potential divider. Okay, this equation, the ratio of voltage is equal to ratio of resistance in the circuit. Alright, so kita question number 10 ni. Question number 10 ni aku biarkan dia sebagai formative assessment. So dia ada dua part, part A and part B. Part A ini lebih kepada Kirchhoff. Okay, ini lebih kepada Kirchhoff, subtopic LO 3.6. Kan, ini adalah Kirchhoff. So ingat dia ada 5 step. Step number 1 until step number 5. So korang boleh selesaikan, tak ada masalah. Okay, so point B ni, yang ini barulah cerita pasal subtopic 3.8. Tak apa, kalau korang tak faham lagi yang ini kan, tengok soalan seterusnya aku akan cover pasal subtopic ini. So ini adalah korang punya formative assessment. Dia adalah combination between LO 3.6 and LO 3.8. So kita bagi contoh untuk LO 3.8. Okay, so over here we are given 3 resistors. Okay, kita ada 3 resistors kat sini. Are connected in series with a potential difference of 20 volt. Find the potential difference across resistor 75 ohm. Simple sahaja kan. So kalau katakan korang tak nampak kan, lukis dulu sikit. Alright. So ini dia punya potential difference dia lebih kurang 20 volt. Okay, so 20 volt sini. Yang ini 25 ohm, 45 ohm and 75 ohm. Okay. So, the theory is simple kan. So, kalau korang tengok kan hasil tambah voltage ini kan, ini ada voltage V1, V2, V3 is equals to 20 volt. Ini adalah teori yang korang tahulah kan, sebab dia adalah series circuit. So total voltage is equals to V1 plus V2 plus V3. So 20 volt. Alright, so bila kita buat dalam bentuk equation. Kan, bila kita buat dalam bentuk equation, kita nak tahulah berapa dia punya voltage. Find the voltage across V3. So basically kita nak V3 lah. So kita tahu bahawa kan, sebab dia dalam bentuk ratio, maka V3 over dengan total voltage kan. Total voltage maksudnya the whole lah. V1 plus V2 plus V3 is equals to R3 over dengan R1 plus R2 plus R3. Okey, ini adalah ratio teori. Kan, sebab apa? Sebab dia ada ratio yang sama. Kan, R plus R plus R is equals to V1, V2, V3 total. So daripada sini kalau korang tengok, korang boleh dapat equation ke atas ni. So dapatlah V75 is equals to the whole together yang ini semua. Kan, V total. Okay, V total dia adalah 74. Macam tak berapa betul V total. Kenapa V total 74? V total dia adalah 20. Ini 20 ni ada typo kat sini. Ni typo. Yang ini 20 volt. Okay, bukan 74. So substitute dapat jawapan. Alright, so itu adalah benda yang korang nak tahu. Potential divider dia, bila kita nak menyelesaikan masalah, dia is all about ratio. Ratio of resistance and ratio of voltage. It's only happen in series circuit, because dalam series circuit dia punya current dia altogether sama. So korang boleh cancel semua nilai current. Alright. Okay, itu adalah potential divider. So bila kita nak cerita pasal potential divider, always look at the ratio of resistance and voltage. Okay, so we have finished with potential divider. So aku nak
habiskan subtopik ni. Kan kita ada last subtopik adalah potentiometer. Dia adalah application bagi potential divider. So in here kita akan gunakan equation yang ini. Ini perbezaan sedikit tentang potentiometer. So potentiometer dia ada panjang. Kalau sebelum ini kita ada ratio of voltage over is equals to ratio of resistance. So dekat sini kita ada pertambahan, satu lagi pertambahan, iaitu is equals to ratio of length of the conductor. Okay, so length of the conductor is also applicable in order for us to make a comparison in potentiometer. So apa dia punya application dia adalah kita nak determine internal resistance R of a dry cell using potentiometer. Yang ini korang buat dalam eksperimen 3. Okay, so kita tengok dulu macam mana contoh-contoh soalan dia. Ada 2 contoh soalan dalam tutorial question ni. Question number 14, number 1. So nampak mula-mula, okay, figure 11 shows a simple potentiometer. Okay, ni paling simple lah. Simple potentiometer consists of one galvanometer, okay, one unknown EMF, alright, and then satu wire lah. Okay, wire fixed length. Alright. So wire XY has length of 100 cm and resistance of 5 ohm. The galvanometer G shows no deflection. Ini adalah benda yang korang kena highlight. When the jockey is at Z at distance of 40 cm from X. So dekat sini adalah 40 cm. Sini 0.4. Okay. So sini tak langsung adalah 0.6. By neglecting the internal resistance of the 10 volt battery, calculate the EMF of the battery S. Okay, so macam yang aku cakap sebelum ni kan, EMF, ratio EMF is equals to ratio of resistance. Dalam chapter, dalam potential divider kita ada belajar EMF over EMF2 is equals to resistance 1 over resistance 2. So ini dalam potential divide, dalam potentiometer pun ada satu lagi equation L1, L2. Kenapa? Because R is directly proportional to the length. Okay, due to the resistivity punya law yang kita belajar dalam subtopic 3.3. Okay, so daripada situ kita boleh dapat equation yang ini. Rxz over Rxy is equals to Lxz over Lxy. Okay, so kita nak cari dia punya resistance. So kita dapat jawapan. Terus dapat jawapan resistance dekat sini Xz. So resistance Xz dekat sini kita dapat 2 ohm. So sini aku terus label sini 2 ohm. Okay. So menggunakan ini yang kita belajar dalam potential divider tadi, dalam 3.8 tadi. Kan ratio of voltage, ratio of resistance. So kita boleh dapat dia punya voltage XY sama dengan 7 volt. Okay, voltage XY semua total ini adalah 7 volt. Okay, so daripada situ ni bukan 7 volt 7.14. Okay, double check balik. Ini adalah 7.14 volt. Okay, so daripada situ kita gunakan equation yang ini. Kan ratio of EMF, ratio of resistance. So kita boleh dapat dia punya EMF of the battery S. Okay, EMF of the battery S 2.56 volt. So apa yang aku nak highlightkan kat sini sebenarnya kan, untuk soalan potential divider ni korang bermain dengan 3 benda ini sahaja. Kan ratio of voltage, okay, ratio of EMF over EMF is equals to ratio of resistance over resistance is equals to ratio of L over L.
So, korang bermain dengan 3 parameter ini sahaja. Okay. Parameter ini sahaja. EMF, it can be either voltage, terminal voltage ataupun unknown EMF itself lah. So, korang bermain dengan 3 parameter ini saja, korang pusing-pusing, korang boleh dapat jawapan. It's all about ratio. Okay. So, itu contoh potentiometer. Okay, salah satu contoh soalan potentiometer. So, kita